Uling jam 2 tengah ini, Tut. Au. Wih, udah ci nyoh-nyoh itu, Tut, bahaya banget, Tut. Paman, bahasa cang kamu, lek, lek. Sing pocol panitia nyuwun tenda, ci sing di tenda, nah. Tut. Bado cang kelawan jani, kelawan Inggris gitu. Kéngkén. Tugas ini subuh mahan polih ngatur raya. Sampun polih ngaturan raya hari ini. Sing kita lihat, ayo yadnya, weh. Ayo yadnya, weh. Maciri pragina laes. Tepuk ci kanti kancut beliau tuh. Padahal masih, padahal masih kelawan kan sekangkong, eh. Kéngkén tuh. Gua mau kontrak sekangkong dia, weh. Mau kontrak tuh. Iya. Wah, gedé honor tekan goa sana tuh. Aduh, ini cang kelawan beli kebon semua kemargiang ya. Aduh, beli kelawan cin ini. Kita kalau sampun kemargiang yadnya. Sehingga beli tujuan nih. Kok wénten mangkin dudonan karya. Kok wénten ngriki ring Griya Agung Merta Giri Ayunan sih gitu. Kawéntenan édan yadnya riki. Édan yadnya manusa yadnya sampun kemargiang. Mitra yadnya manusa yadnya sampun kemargiang. Sampun dalam memargi antar. Sampun memargi antar. Nah, kalantur sané mangkin upacara dudonan déwa yadnya sih gitu. Nah, wénten déwa yadnya itu tuh. Apa tuh dudonan sing kok cang-cang maca? Wah. Maca cang nih. Maca. Ring rahina Rabo 22 April 2026. Au. Munggah Bawati lan Séda Raga.